Maitei mba'éichapa Guido Fleitas che réra, ha pe aime jeýma YouTube-pe ikatu hag̃uáicha roipytyvõ guarani ñe'ẽasa apópe. Aníke nderesarái eheja ne ñe'ẽveve, ne remimo'ã ha avei emoneiséramo ikatukuaa remoneĩ che rembiapo. Upéicharamo ñañepyrũ. Ñe'ẽasa apo mokõipa teĩha. Upéicharamo, ko árape ñamba'apóta hína siriki sanjuanino rehe, térã siriki San Juan gua rehe. Marandu siriki rehegua. Siriki San Juan gua. Siriki San Juan gua ha'e avei ñemboy'u Paraguái retãmegua ja'e porãvétaramo oñemomba'evéva táva San Juan Bautista Misiones-pe. Ipype ogueraha limón sutil, kóva ombohe ñemboy'urãme. Héra ou ñane ñe'ẽ guaraniguivoi, Syrku. Ko ñemboy'urã syrkúpe re'úre. Kóvape emoirũ porã hína mbusia San Juan-gua térã batiburrillo. Ha ojesako'i itorymoñáme año jasyteĩ opakuetévo. Ambue jasy repýpe ndaipórigui limón sutil. Esako'ína orendive. Siriki San Juan-ygua apo. Rehasa porãitereiséramo torymoñaháme, upéicharamo rejapova'erã ko ñemboy'urã. Avei ndahasyiete ijejapo ha nereikotevẽi heta mba'e rehe isako'irã. Eikuaa mba'éichapa ojejapo, aníke ekañy ha ejapo porã. Moõguápa, Paraguái. Mboýpe g̃uarãpa, peteĩ kaguápe g̃uarã. Kyrakue sa mokõipa mokõi takusuguetevo. Esako'i mbohapy aravo'ípe ojy noñembojýi aravo eikotevẽva mbohapy aravo'i. Mba'épa reikotevẽ? Mokõi limón sutil, peteĩ onza guari morotĩ ikokatu irundypáva, soda, y atã oñeikotevẽmiháicha. Mba'éichapa ojejapo? Oñeñami peteĩ limón sutil oñeñamimbaite. Oñemoĩ kagua ojejapóva kuarepotirãna térã itaverágui. Oñembojehe'a hese peteĩ onza guari morotĩ. Upe rire avei ojeity ipype y atã eipotaháicha. Epoi hi'ári soda michĩmi Embokacha'imi. Emoĩ pype mokõi limón sutil eikytĩpyréva ha oĩetéma. Osẽ porãve hag̃ua. Nde eipotáramo ikatukuaa emoĩ pype michĩmi eiratã, jepe sako'i ymavegua ndoguerahái. Kagua reiporútava ikatumavoi remoho'ysã hína. Nde ñembo'urã ho'ysãiteve hag̃uáicha. Avei ikatu remoĩve ipype peteĩ onsakue guari morotĩ, kóva hína re'ukuaáramo ñembo'urã imbaretéva rehegua año. Néi, pepeve og̃uahẽ tembiapo, pehechaháicha ko árape jahecha mba'éichapa Ikatu hína oñembojere siriki San Juan-ygua. Marandu siriki reheguáva, ajépa. Jahechaháicha kóva ko ñembo'urã ndaha'éi opavave oikuaáva ha katu ko'ág̃a nde ehecha ha hendúva eikuaa hína ojejapoveha San Juan Misiones-pe ha marandu he'iháicha avei hína Ojejapove ha'évo jasyteĩ, upépe oĩvére limón sutil he'i ñandéve marandu. Néi, péicha ñamohu'ã tembiapo jajoecha jey peve.